All Tripura Association ingai donation rani thangai tongo sinaro Tripura hasten obono puilation relai tongo buskanga sujak sini bukhuk samungkrung mona devi jamatia taibo sini haisho wajak ojaga jotono boro thirnani rating kha checking ro khaibeka sini takhuk Milton sini atani GS bo bahino thui ranani thangai tongo tai khor busoro phaino tapsu jorati to जों दाउसा जरातै खरकबा खरकबा ओंखा जों जेसक मानसाक जों इमनेथ' मिनिमाम 15 जन रकानानै नांगौ गांके 15 जन काखांके जों केम्प नि थांगौ जों साइटकनाय जों केम्प खालायजामान 15 जन सुबुंनि आबनता ते फाइनै बाक्सा फाइ ब्लाड डोनेशन केम्प जों तिनि सारि जरान तंनाय दुइटा तिनटा जरा तुमुं नरक रुनानि मुसुंगुम गांके अ sini o live no nugui norok hai mano jora tong hambai bele bele ke hambai sini ta Milton no sini bukhuk monadi bo thirnani phaijak bini bo approve ongkha bo bornani ready no kha khlaio je nai tongnai rangchani tei takhuk bukhuk song norok bo haino rana musung khangke khumpu academy thung kholao phai singmai baksa gadalei thiri mano bahai mona nung boma hai tini ready nongkha ini pas kita lebih hakliyo, tangnya batin ini nih abon kikiriya, injection ini suci ya nai abon kiri itu kita nervous itu. Nervous tangdi mungsanya abo asik saya ang bohaino agi rezak no tini borona ni sai tongnai ang sini Dr. Madam Sorobai salainai tamni hemba nor jotono saimano ang 6 month sekang coronavirus bai klai ILS hospital klaijak haiban nang tab susto no tongo haiban test khaijang nai judi ri mang hanga possible hangka to ang ronai sin te khoroksa takhuk bono bele bele ke hambai sini ata ni ngai nin bung khata mung kha beto sudah bermu nang tamo first time no thiran nai first time no thiran nai na bele bele hambai nono baheno omo hai thirmani omo to sin Tripura sarong ni bisingo asuk bang thaya ko tamni himba kisa kirijak layo susiro roke thiro rokanke bokhro mihimo lumo hairo kabuma ke kirilayo actually mungsang na krei tamni himba sini thui abo rufano kuno khotinya tamni himba 3 mas ni bisingo sini thui hain hai salni saltamni bisingo sini thui hain hai kuplungai thango abo song tini sini doctor rong ni bising tibo kogrok khana lainai sini baskango sini vice president takuk sorot basajak bo bahai ready thirna ni bagai bahai bomahai sini tai borok busuk bangno tini phainai ro busuk bangno bangya se chung saiba mani bisingo 25-30 joni ganda list khaijak sini target no tumani thirina ni kebon samungdana nangya saimya nangnai no thiro to nangono keba sini target kho omono tongmani je Tripura sao kobang manuk jago thiri thani asugo sochetonata kroi ready ya sini abagai tini bo proof nongui tongo joto phebeyako eba nogo achugi je list ngai kiriu tong khangkhai abo kirimino berao kirimano berao oro bedo tisa 250 gram se bisia abo mai phatisa samani phambe baksa se abo thuino khibiwe jong jate abo thui te khorok sani nangma jaga o chubachu yafari de manno abono chaitonani joto borok ni oro thui rinani kaisa bukha phan karinani abo kaisa chin chaitok mu success na thangui tong aro na thanai borok tur tur khai tong hambai bele bele kana hambai obono puila Tripura hasteni Tripura sarong ni bisingo rosamnai bodol lok omono puila blood donation camp khlai tongo sini buskango octopet tamnai sini takok hemonto bo phaijak thirna bagai reading jak tebo lamo borok phai tongo bo ring hori tongo tebo borong no phadia bo kok salaina kok bo cha bolta ekdom chaumin cha sini takuk deba sini atani cashier bo baheno thirena hani phaimani phiaba bo corona vaccine najak borole office level ni borok ba borok vaccine mankha thangnai buskangni 6 tarikh no nawo gangke ba tini bai saltamsiko aboni bagai bono accept khailia borna musungu ni phaipano bini thui accept nglia hainong nabla gangke sini dai kha khamjak singka angrena musungoi khatung khajake phaiman se oro phai nu phaika je ultang thangka masmarli habon bagai beleke tini gang kha khamjak se haide haike jotono
फायबायदि आं हायकेनो थै रोलायनानै थै खरकसानि लाइफ न जुदि नोंनि थैबाय जुदि बाचेरि माखांखाय अमो हायके टं थक मुकरो हायके ताको बुक सावना आं कयनाय जतन फायबायदि खाकुवार खलायै थैदो फायबायदि सिनि आतानि इंगि हामबा bela bela ke hambai sini takuk atano debano bela bela kan hambai sinoro tai khoroksa actor sini takuk santo boba haina thirna bage ready test ro khaijaka asugui tongo tai srap sangkano thiro laina changnai singte bo sini palongo na singi tongo khorbosu phaito tok kulan jatong khunba khatai tibu kaham sini wasmo tikro tini 15 জন stokana nang tang ge sini je political association atani member tongero kabang puno tongo singto tonno saklajar abang dada tike ang poinai habeli hene sing je target namano target te kabang khek ring jamano sing tai tomo sing thiri mani khe ta crossing su banwai sei tonglayo nosuba thani ke sing boro bolai khang sangga bolai ja abaga sing wangsu ko takke buton jotnoro konkret nang agi rogo thai rekha koi besar rekha angagi thidika kisa choi thangka hai bela bela ke hambai na agi wai besar rog rekha angagi stika pri ke last mani ke 1.5 bosor 2 bosor 2 years tampre sei tong ngapur pur balai khono tong thogo tai thirma ya bolo muse kinai kre thiri khangke sini ketal se tim khio abo sini sakni bagai ke sini thiri nostangya hai bagai thiri badi nor dotono sungdoto ritonayo jesu thiri mono asan kaham abo bagaisa jora rajak tongo 3 man 3 mas misi ni je thiri mani boda se tilap khoi ang pulan ta sana sunggo sini association ata no odagan je tongse sini dara songda bodon president mo sana tei ton ton nai bungni nahar mung baita bungni suba mung bai thaiga bungni samung batang baina tini sing oba hai samung kaisa kaham ka lukurong bagi obo khakai sing obo buni suba thani go kaham kan nai hambai bela bela kan hambai sini takuk nini actor tai nang samung singing nini tebo future bright thong abo sini ata nayo bela bela ke nang o samung kahamo buskang agu gui phaimani bagai bela bela ke nono pipe laya hambai apro atani bisinte sini sar thai sobajak sini sar Dr. Partho Deborma sini o khumulung nibo head of the department sir sini borok to tasing blood donation dok nani ni kisa kiri jago ke thirok romani sini shorio busu jorati khoti rok udang tamung mahai hambai jotana kulumbayo nangni je artist association bai je uddog nahajak mane awto belai kaham karon sini bisingo thei donation rok khainai khub kom abon bagai tao blood bank rok bo thei rok ne komung tomo kaisa kaham udu abang thei rinani to sini kaham sengo যারা রিপিটেড থৈরিব বরংনি বাকি যেমন ব্লাড কোলেস্ট্রল কমং থাঙ্গো বংনি হার্ট ডিজিজ নানি রিক্স কমং থাঙ্গো প্লাস সিনি ও যে স্ক্রিনিং যেমন ব্লাড নানি ফাইকাইনি প্রেসার পালস হয়তো আরম্ভখায় যতন চেকআপ হেমোগ্লোবিন চেকআপ আবো পইলানো স্ক্রিনিং থাঙ্গো আবন পরে ব্লাড ডোনেশন খাইবাই পাই তাই ওই সব থ্রিনি স্ক্রিনিং আরো তাম যেমন HIV দং হেপাটাইটিস বি সি তাই অন্যান্য সিফিলিস রোগী রোগ দং গাবন নিনি থ্রিনি টোটাল চেকআপ থাম গাবন বাগৈ থ্রি মানে যতনি কাহাম এবং নিনি থ্রি বাই তাই খরচা বরকনি জীবন বিনাব বিনি মানে হেল্প থাম বন সুবা মা হাইও কলাই আবন বাগৈ যিনি সমাজ আমক কাই অ্যাওয়ারনেস খাইনা নাঙ্গো এবং আশা খাইও ভবিষ্যত নং সংস্থানি বিসিংতি মুতি অ্যাওয়ারনেস সামতে বঙ্গানা bela bela ke hambai sini sarno kok kaham samani bagai ganoro khanai tongmakhana rangsani takukte buhusong thei remani belai bela ke se kaham tamni himba songo jaga thei ranani sekang kabangma checking rok khlaijago tabuk khoroksa sini adong thei
high pressure rok checking khai tongo bini blood rok bo test sangkha bo bo haino thironan bagai sini takuk hemonto rangsani takute busong atani adong song norok dodro dotino phaidi tamni himba jorare bisingono sini panda pairenani nango je kebo o khumulong amchai o ganaro go kebo na musungui tongkha rangsani takute busong norok bahino sumai baksa gedalei rijak phai mano kebo na musungke sini bukuk rumi bo phaijak bahai rumi engkai nengki thirenai hanida phai na kisa thirenai rongno nainani chubanani hanida phai thứ này đóng nó chưa này nó phải cái trong những cái thứ này cái sổ thì cái cảm nó nở cái anh cái sổ thì cái mới trong nó cái thì như đồ ra lia bắt thứ này đóng nó support cái này này phải cái bela bela ke hambai tamni himba oro to test no khlaijago je borok riman khangka sirnai tamni himba iko sini takuk deba bo bahin rana ni family fiaba rimalia nunggu rimalia sini pukung mona dibo rimalia tamge an san sas kosto gana aboni bage oro manjaka test manjaka borok songo tam problem tong sas kosto problem tong marelia haida acha au shori susto tonghangges no nao doctor boro joto check khayo totally test to khaibai na pakha ang spray rok manau ge aboni bage borok maria do kokri je test checking khaijang man pore je reimanai borong nanai bela bela ke hambai song hain haite se kereng lai na thei relai fru tabo bo phai sok bai ko jotono je nai tong nai rangchak tai ta buhuk no ani khapangni hamjang mungte khulumu ya phare tapsuk jora tei no sini santu thiran bage ready ngai tongkha botabuk rokoi tongo ayango bo 801 bo kisa asari gali iko tunggu sini santu thiranani rokokha cinta santu thiranai tongo sini atani ngi hap ne santo turun nai sikri dekha hap ne hap 2 minit mana jang mo hai ni bole kiri khan ke hap ni rohne khlai mani ba bon kha jata no 6-7 times Razak Bora experience. First time around, she's a damn son. kata mukul na Hemen tadi si kiri jakong kha. Nang bokroti sa nang ba. Ba sanan da nai. Tu sanan da nai haita. hambai number jangan bertaku aku tuh number sini teman-teman yang terkoroksa sini adong takuk hemonto bobo ready thiran bage te boro nai sini bororok phai tongo sonoro bai te srapsa tongo hen hai kurun pisiwana
टेस्ट खाइजों नायगोन आं बहायनो रेनानि बागै आं बेलेखे हामबाय नाय तंनाय रांसोनि दाखौ तेबु सनो Sama sih.